สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o, le loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te aˬ, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ suh la yoˬ. Haw ve suh la yoˬ mehˍ. Haw jaˇ leuˉ a. Teˇ ha g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˍ luˬ piˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment. Yaꞈ puiˉ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le, nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ naˉ hoꞈ jaˇ, ngaˬ aˉ poꞈ fawehˇ ve veuꞈ a le naˍ maˇ suh. Aˉ poꞈ fawehˇ ve veuꞈ a k'o, a tcuhˉ naˆ hoꞈ hk'e le k'ai le. Haw jaˇ a, peu-eˬ yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haw jaˇ haw jaˇ. Haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ suh laˇ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve suh teˇ haˉ veuꞈ mawˬ ve a. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ kaꞈ, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Teˇ peuˬ gu a shaˍ le chaw paˇ paˇ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ le chaw paˇ paˇ ve kaꞈ. Haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui geh ceh tiˉ haw ve mehˉ, ngaˬ geh kaꞈ haw ve. Ngaˬ geh awˬ ceh tiˉ haw ve kaꞈ maˇ heˆ le, nawˬ hui geh awˬ kaꞈ haw jaˇ hehˉ aw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aoˬ, teˇ ha teˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ. Oˬ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ. Chi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o gawˬ e cawˬ law mehˍ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o haw jaˇ, haw jaˇ. Peu-eˬ ve yoˬ. Peu-eˬ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ haw ve. Yaꞈ puiˉ mehˍ, a ciˉ naˆ hoꞈ jaˇ hk'e le k'ai shaꞈ ca kaˇ ba. Ngaˬ mehˆ shaˉ daꞈ-o le naˍ heˆ leh. Oˇ paˆ hk'e ca shuˍ. มุมกล้อง teˇ peuˬ, tcuhˉ gu haˍ le มุมกล้อง hk'aˬ hk'e na k'ai yaꞈ puiˉ chi. Nawˬ oˇ paˆ k'ai jaˇ leh k'o, chaw paˆ ceh laˬ cawˇ ve, จะได้ไม่ไปถ่ายตรงโน้น chaw paˆ ceh laˬ k'o. กล้อง chi กลับหัว law k'oˆ yaꞈ. Hk'e a la mui a nyi laˬ. Nyi. Chi ve nawˬ coˇ hk'oˆ ceh, hk'oˆ ceh sehˆ hk'oˆ ceh. Yawˇ ve กล้องกลับกัน nyi ngaˬ chaw paˆ chi k'o paˆ tawˆ la ve laꞈ sheh. Oˇ hk'e k'ai ve k'o. OK, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a k'o, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a k'o, loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Suh ve a tcuhˉ i laˇ. Eˬ le. องศามันไม่ได้ไง เลยจัดไว้ที่เดิม Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˉ lawˉ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le maˇ heˆ law k'o, หยิบมาเล่าสู่กันฟัง tehꞈ k'oˆ ve รายการ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o hk'e หยิบมาเล่าสู่กันฟัง k'oˆ ve, Laˇ hu hkawˇ law k'o hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook Hi Laˇ hu yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. G'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ tuˬ ve le. Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ, hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ lo le, YouTube Lahu Voice Thailand te ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Super Chat teˇ g'uiˬ shoˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e meuꞈ keu shiˍ awˬ ha le, Facebook paˆ k'o meuꞈ keu shiˍ awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ g'a shoˍ laˇ jaw ve law k'o, shoˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ a. Shoˍ laˇ jaw ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shoˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o YouTube paˆ law k'o hk'e Super Chat tehꞈ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o Super Chat kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui ngaˬ nyi a htaꞈ ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi maˇ ga laˇ kaꞈ teˇ hpawˇ le. Hk'e k'o i ve kaꞈ miˬ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ ve Facebook paˆ kaꞈ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve lehˬ awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o shehˆ nyi k'awꞈ te aˉ k'o laiˉ nyi kanˉ k'awꞈ jehˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ chaw hk'awꞈ caˇ ve cawˬ ve naˉ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o laiˉ nyi g'a jehˇ tuˬ law le cawˬ hk'awꞈ paˇ a. A cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ law k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi 13 nyi htaˇ taˍ hoˆ leh, suhˉ peuˬ teˇ nyi le suhˉ teˇ suhˉ le 17 nyi htaˇ hk'a gaˬ hoˆ ve mehˍ. 18 nyi kanˉ k'awꞈ taˍ te ve le. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ kanˉ k'awꞈ taˍ te ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hoˆ a ve yoˬ le. Nawˬ hui a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi le 22 nyi chi awˬ hk'aw lo haˆ ca caˉ daꞈ aˆ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le saˉ naˉ teˇ hpaˍ jehˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ law mehˍ le, kaˇ daꞈ chehˇ law. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ ce le. Kaˇ law kaˇ law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ tawˆ laˇ mawˬ leh le kaˇ chehˇ law mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 12 gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ awˬ to na hkaˇ bon leh le, ngaˬ awˬ to caˬ hkaˇ bon mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ uˉ k'oˍ a tcuhˉ hto laˇ shaˍ le. Awˬ lawn te law chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh, nyiˇ law teˇ law law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e maˇ taˆ gaˬ ve le, hk'aˬ hk'e maˇ haw ve law k'o, awˬ shaˉ hk'aˬ maˇ taˆ laˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ cawˬ la-oˬ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ iˉ shiˍ hku hk'aw kaꞈ toꞈ k'ai peuˬ law le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, nawˬ aˬ miˍ taˇ tuˉ taˇ tuˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma paoˇ jaˇ leh nawˬ ve iˉ shiˍ miˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve le. Eˬ le, te maˇ laˬ-oˬ le. Tuˉ keu laˇ paˍ yuˬ g'a teˇ k'o lehˬ, hk'e hk'aw hk'a jehˇ tuˉ tsuhꞈ piˇ-a le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Miˇ jawˬ yehˬ leh, miˇ jawˬ yehˬ leh oˇ hpaˇ k'aoˍ tuˉ taˆ piˇ-a. Yuˬ maˇ g'a le. A shu teˇ g'aˇ ca tuˉ keu-a laˇ. Hk'e k'o, hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, โทรศัพท์ te laˬ maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ te laˬ maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ, nyi ma chi ma taˇ luˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ jehˬ aˬ miˍ g'a ca jawˬ-e ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ la leh yawˇ ve heh awˬ toꞈ peuˬ law k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, yawˇ mawˇ kaꞈ toꞈ peuˬ law k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ law le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma k'awꞈ daꞈ ve, chi hk'e le ve le. Shu ha lehˬ htaˇ k'o neˇ g'a ha lehˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Shu dawˇ haˍ gaˇ haˍ, shu hpehꞈ bawˬ htaˇ law k'o neˇ kaꞈ g'a ga dawˇ haˍ ve chaw, chi hk'e le hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e shuˍ shuˍ naˉ, chi hk'awꞈ hpawˇ suhˉ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te k'ai tiˉ yoˬ le. Iˉ shiˍ jehˬ chi teˇ maˬ maˬ k'o teˇ huˉ hpawˇ law k'oˆ ve maˇ heˆ k'o caˉ kaꞈ caˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o g'a mawˬ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ nyi ma hk'aˬ ma k'aw ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon a le, nyi ma hk'aˬ hk'e ma k'aw ve naˉ le, chaw yaˇ chaw ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ g'a ga ha lehˬ laˇ ve htaꞈ nyi ma hpehꞈ law le. Hk'e k'o neˇ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ leh neˇ hui geh chehˇ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'aw jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ, nawˬ bon te jaˇ leh iˉ shiˍ miˬ kaꞈ toꞈ peu-eˬ ve law. Yawˇ k'o bon maˇ te leh maˇ toꞈ k'o, te maˇ laˬ le. Chi hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le teˇ hpaˍ k'o, baˆ law g'uiˬ law naˉ nyi le. Hk'e k'o kawˇ lawˇ piˇ mehˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o tcuhˍ dawˬ ve maˇ k'oˆ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ, mawꞈ htawꞈ venˇ k'oˆ ve saˍ caˬ hkaˇ bon mawꞈ htawꞈ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ geˬ jaˇ ve naˉ, awˬ hkawˇ pehˉ pehˉ te leh le, mvuhˇ hk'aw dehꞈ gu te ve teˇ moˍ le, mvuhˇ hk'aw dehꞈ gu teˇ moˍ le chi kaꞈ le, neˇ hui ca taˍ piˇ leh shu taˍ nyuꞈ hpeh g'a law k'o kaꞈ, ca taˍ laˇ paˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ piˇ laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ g'aꞈ ca daꞈ gaˇ ve, naꞈ uˉ te piˇ gaˇ ve le, tawˇ shaˍ gaˇ ve k'o, a mawˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ te laꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cawˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ ve chi ve hk'aˇ suh te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ law yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Saˍ caˬ hkaˇ bon, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh law faˍ taˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e law le. Maˇ laˬ law, haw ve suh la yoˬ heˍ laˇ ve law le. Gu heh tehꞈ yoˬ le. Maˇ heˍ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Heˍ laˇ ve law k'o ngaˬ jaw maˇ laˬ ve. Shu kaꞈ teˇ kaꞈ le le laˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ 40% chi ngaˬ jaw maˇ gaˬ la, maˇ gaˬ la law le. Laiˉ g'aˇ dawˇ law jaˇ ve mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ laˇ k'o gawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haw chiˇ haw moꞈ ve hkehˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ laˇ k'o mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jeꞈ mui duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le neˇ hui geh maˇ laˬ kaꞈ shu geh awˬ laˬ law saˍ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi 25 a hpuiˇ cawˬ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ a hpuiˇ chaw le naˍ baꞈ 25 teˇ a hpuiˇ chaw กัลยาณิวัฒนา. Le coˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ. Coˇ hpawˇ laˬ puiˉ jaˇ law k'o maˇ le. Coˇ hpawˇ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ law le hk'e k'o, sehˆ taˍ bon le 14 hk'aˆ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ kaꞈ buiˇ k'oˆ teˇ hpaˍ chaweh hpu ma k'oˆ teˇ hpaˍ meuˆ baiˬ ve, luˬ ve seˆ ve kaꞈ yehˬ kaꞈ paˆ e law mehˍ liˇ laiˉ yehˬ le hk'e k'o, mvuhˇ hpawˇ toˉ k'o jaˇ law. จังหวัดเชียงใหม่ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a hpui กัลยาณิวัฒนา teˇ taw ceh laˬ ve law. เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. เชียงใหม่ viˉ a hpui saˍ saiˇ kaꞈ maˇ laˬ, mehˆ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ le. Mehˍ aiˉ awˬ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ ceˇ daˇ awˬ kaꞈ meuˇ faˆ awˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve law le mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ laˬ laˇ k'o gawˬ k'ai hehˉ dawˇ k'o le a shu a shu kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ saˍ ca hkaˇ bon. Htawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ maˇ k'a g'a k'oˆ haw ve a. A lo lo. K'a maˇ g'a leh chi nyiˇ tcuhˉ k'o e kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw le maˇ heˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ e kaꞈ maˇ hpaw ve le a ma te le k'oˆ a teˇ hkui miˬ hpfuhˇ jaˇ la dawˇ ve a hkiˆ chehˇ ve chi teˇ paˇ gaˬ leh maˇ hpehꞈ a law le. Maˇ hpaw kaꞈ chehˇ maˇ g'a le zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ g'a yuˬ cawˇ law mehˍ le awˬ lawn k'o haw jaˇ ve htaꞈ pa taw haw ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ law k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e chi teˇ hkui a shu yawˇ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ hk'a leh nyi a shaˉ le a ma te le k'oˆ k'o, haw kaꞈ haw ve awˬ baˬ hpawˇ leh awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a leh hk'e ceh ceh haw ve. Hk'e k'o nawˬ hui ca k'awꞈ naˬ gawˬ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve chaw cehˬ chaw nuˇ te k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh haw tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ le teˇ geh nyi a nyi saˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chaw haw jaˇ ve saˍ ca hkaˇ bon awˬ shaˉ haw jaˇ ve taˆ jaˇ ve chaw Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ ceˇ haw ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ ma taˆ gaˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 38 te leh 42 hk'a geh gaˬ ve law mehˍ le. Jaˇ jaˇ ve mehˍ le chi hk'e te laˇ k'o, haw jaˇ ve chehˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ngaˬ keh k'o, hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te law k'o le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ k'o mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ haw cawˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ cehˇ ca cawˬ law. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ le ciˉ cehˇ le oˇ hk'e ceh cawˬ ceˇ. Hk'e k'o haw ve awˬ shaˉ yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ 42 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Haw jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le ภาคอีสาน hpawˇ law k'o 37 taˍ leh 39 ceˇ. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aꞈ kehˉ lehˬ hkehˇ a law le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi sheˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ le hk'e k'o teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ law mvuhˇ yehˬ laˬ law le mvuhˇ yehˬ teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ shaˉ haw ve awˬ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ a laˬ hk'e ciˇ mehˍ ma ma cawˬ te chehˇ law 41 hk'a gaˬ gaˬ chehˇ law mehˍ le. 41 องศา hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ haw jaˇ le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ naˉ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi lehˬ haw jaˇ ve yoˬ law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 34 te leh 39 hk'a gaˬ gaˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ law le mvuhˇ hpawˇ toˆ k'o teˇ ha ve 20% hk'e cawˬ law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mehˍ le chi ภาคตะวันออก le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te cawˬ law 10% taˍ leh 20% hk'e cawˬ law le teˇ kaꞈ teˇ te naˉ. Haw ve awˬ shaˉ law k'o 34 taˍ leh 37 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Le a ciˉ hkeh a law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aꞈ kehˉ lehˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw a ciˉ jaˇ ve law le haw jaˇ leuˉ jaˇ ve mehˍ le. 42 องศา hk'a gaˬ gaˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e jaˇ ve mehˍ le. Yoˬ le hk'e k'o haw jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ nyi a nyi saˍ saˍ ca hkaˇ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ leh haw jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ shaˉ heh jaˇ ve saˍ ca hkaˇ bon le hk'aˬ kaꞈ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ shu awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e tehˆ nyi nyi ve le shu aꞈ kehˉ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e กระบี่ ceˇ mehˍ le. จังหวัดกระบี่ le. Awˬ shaˉ chi awˬ hk'e 54 องศาเซลเซียส taˆ law ceˇ mehˍ le. Jaˇ jaˇ ve mehˍ chi lehˬ le 54 gaˬ laˇ k'o dawˇ nyi le. 100 องศา k'oˆ laˇ k'o hk'e, iˉ kaˆ chi beuꞈ ve hk'awꞈ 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 hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve chi 54 gaˬ laˇ teˇ hkuˇ hpaˆ-oˬ ve le. haw jaˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ laˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ shaˉ heh jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, awˬ baˬ mvuhˇ cha ca k'aw law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e a naˍ gawˬ kaꞈ ca k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve naˉ ne le. Oˇ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ shaˍ caˬ hkaˇ bon haw jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve โรค a ma k'o naˉ heat stroke laˇ. Heat stroke. Le heat stroke k'oˆ ve ceˇ, le oˇ ve hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o haw jaˇ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ma k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e ceh haw jaˇ k'o le ngaˬ hui awˬ to a pa haˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve law le ceˇ, kawˆ tuˬ cawˬ ve law le ceˇ. Hk'e k'o hk'e 27 te leh 32 hk'e ceh law k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ taˍ k'oˆ chehˇ law mehˍ le. 27 te leh 32 hk'e ceh law k'o faˍ le. A ma te le k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ shuˍ yawˇ awˬ to hk'aw ceh 35 awˬ hawˉ maˇ heˆ k'o 36 awˬ hawˉ hk'e chehˇ g'a sheˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e 32 te leh 41 gaˬ laˇ law k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui a hk'a dehꞈ faˍ loˍ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ kawˆ tuˬ hpehꞈ la-oˬ k'oˆ chehˇ naˉ ne, kawˆ tuˬ cawˬ a yiˇ uiˍ ve. Maˇ heˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve k'oˆ laˇ htaˇ hk'e k'o 41 te leh 54 gaˬ laˇ k'o le, a sheh teˇ g'uiˬ ngaˬ ceˇ mehˍ, chaˇ miˬ awˬ na teˇ taw 42 gaˬ ve naˉ. 41 te leh 54 gaˬ laˇ k'o oˇ ve chi awˬ hk'e kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon naˉ, oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon k'o g'a hpawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ tawꞈ ma hpawˇ k'awꞈ loꞈ e ve naˉ le, heh jaˇ ve naˬ gawˬ hpawˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ve. Hk'e te laˇ hk'e k'ai puiˉ le k'o law k'o hk'e 41 te leh 54 gaˬ laˇ law teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hkui sheh kaꞈ le, faˆ taˆ puiˉ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'oˆ law ma le, laꞈ k'aˉ hk'oˆ, laꞈ k'aˉ hk'oˆ leh hkui nawˇ le, hkui pehˍ deuˉ le, hkui nawˇ k'oˆ ceˇ law, hkui pehˍ deuˉ le, hkui pehˍ deuˉ leh g'awˇ peˍ awˬ hk'oˆ suh chi awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te puiˉ law k'o, yawˇ hk'e yawˇ heh k'oˆ te leh faˆ taˆ ve k'o naˉ, ngaˬ laˇ awˬ hk'aw k'o faˆ taˆ ve le. Kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ le, chiˆ jaˇ ve naˉ, hk'e k'o awˬ shaˍ chi kaꞈ chawˇ ve hk'e le k'ai ceˇ shaˍ chi hk'a bon le chaw nawˬ hk'e le naˉ le. Chi awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ, hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ 50 hpaˆ laˇ k'o leh, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chi awˬ jaˇ jaˇ ve mehˍ le. Oˇ ve chi teˇ maˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve naˉ le, a shu teˇ hkui kawˆ tuˬ jaˇ k'o naˉ, chi pawˆ uiˍ jaˇ ve naˉ kawˆ tuˬ maˇ jaˇ ve. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ chi hk'e hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, 55 te leh 60 องศาเซลเซียส ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ law k'o leh le ngaˬ hui heat stroke k'oˆ ve le, heat stroke k'o chiˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ hkawˇ k'o เกิดอาการลมแดด k'oˆ ve naˉ le, chiˆ jaˇ ve pa taw leh hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi chi hk'e cawˬ ceˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, haw jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi kuiˬ maˇ tawˆ ve, chaw chi teˇ hpaˍ chaw kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ. A ma te leh k'oˆ k'o le awˬ to hk'aw ve awˬ shaˉ haw ve teˇ hpaˍ haˆ tawˆ maˇ gaˬ ve ceˇ. Doˆ tehˬ ve le, haˆ tawˆ la maˇ gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o haw jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o g'uˇ piˍ hk'aw ngaˬ hui awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ kanˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a suh yawˇ hui te maˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma le, แปรปรวน ve naˉ le, piˍ k'e pa k'e k'o yawˇ hui hpehꞈ jaw hk'e le maˇ k'e ve htaꞈ pa taw kanˉ te maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la k'oˆ ve law mehˍ chi teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o le. Suh htaˇ oˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ le yawˇ, oˇ ve kaꞈ sha htiˇ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ kaꞈ sha htiˇ awˬ pa kaꞈ paw sha jaˇ ve yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ chi ve yawˇ kaˇ g'aꞈ leh mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, chi ve teˇ hk'ehꞈ loꞈ e naˉ yawˇ 55 te leh 60 hk'a gaˬ ve teˇ htaꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e, haw jaˇ chiˆ jaˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ kaꞈ g'a sho k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ maˇ ve awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o kaˇ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve law k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpu a le, hk'a dehꞈ g'a jehˇ a leh awˬ hk'e a teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ mawˇ yawˇ te k'o teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ cha chiˆ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ nawˇ le, caˇ ve dawˬ ve hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ hk'e k'ai naˉ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh maˇ g'a chehˇ la le, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Haw jaˇ leuˉ jaˇ law k'o kaꞈ, taˇ vaˇ le 12 naˍ riˍ taˍ leh 2 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chaw mvuhˇ nyi chaw oˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Kanˉ te kaꞈ g'a te cawˇ law k'o maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o kaꞈ, uˉ cuˬ pehˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve paˇ paˇ lehˬ ve nyi veuꞈ naˉ kiˇ taˇ te veuꞈ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ kehˬ ve teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Chi ve oˇ ve oˇ ve teˇ moˍ cawˬ law k'oˆ ma, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ le กัมพูชา mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e, yawˇ kanˉ te chi mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ kaꞈ taˍ law ve, 7 naˍ riˍ te 11 naˍ riˍ k'oˆ jeˇ a law. 11 naˍ riˍ awˬ caˇ peuˬ hk'e te zuhꞈ baˬ leh 2 naˍ riˍ tu la ve, oˇ hk'e te leh kanˉ k'awꞈ te law ma. Yawˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, chi g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ 12 naˍ riˍ hk'e htaˇ law k'o, tawˇ paˉ k'o awˬ caˇ k'o 12 naˍ riˍ hk'e gaˬ k'o yawˇ 2 naˍ riˍ g'aˇ jehˇ ve. Oˇ ve yaˇ awˬ hk'aw chi mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve yawˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ naˉ. Le, oˇ hk'e k'o oˇ ve kaꞈ teˇ hk'a daꞈ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi nyi chaw haw jaˇ ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te law mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ca cawˬ ceˇ. Hk'e te leh 15 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ feu gaˇ tuˬ naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le hk'e k'o, le teˇ kaꞈ teˇ te le hk'e k'o, chaw suhˍ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ htaꞈ nyi nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. 15 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e mvuhˇ yeˬ la k'oˆ ve law. Le mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ leh, gu heh leh faꞈ k'oˆ ve awˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ gaˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ teˇ k'ai gaˇ ve k'o maˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ awˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo ca guˇ ve law k'o kaꞈ le maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ taˇ hpehˇ kuiˬ a laˇ ceˇ. Law k'o teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ le yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ dawˬ chehˇ mehˍ le. Awˬ g'oˇ chehˇ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e tcuh piˇ kuiˬ hk'e k'oˍ kuiˬ, awˬ hawˉ k'o shu iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve le neˇ kaꞈ shuˍ a nyi le. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ le chi hk'e le. Chaw te maˇ na naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o le lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te hawˇ ve keu jaˇ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ chaw kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ hpawˇ กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, pawˇ liꞈ mehˇ liꞈ บริษัท teˇ kaˬ le le kaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ law k'o kanˉ jehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, กรมแรงงาน hpawˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ tawˆ la-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui รัฐบาล kaꞈ kanˉ jehˇ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve jehˇ nyi chi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ k'awꞈ cawˇ pa taw leh, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ พิเศษ teˇ maˬ k'awꞈ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ ve law le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ ve a teh laˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, chi teˇ suhˉ chi awˬ hk'e suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ leh hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve aꞈ k'ai laˇ maˇ heˆ leh ca guˇ cawˇ laˇ maˇ heˆ leh aˉ hk'aw k'ai chehˇ a cawˇ laˇ. Oˇ ve chi kaꞈ neˇ hk'a lehˬ g'a dawˇ nyi le. A ma te le k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui accident hpehꞈ ve le อุบัติเหตุ teˇ g'uiˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve chi mawꞈ htawꞈ kaˆ caˉ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o a sheh nawˬ k'oˆ ve le hk'e le, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ faꞈ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui ve le. Oˇ hk'e le ve loꞈ la laˇ k'o, oˇ ve kaꞈ g'a faˍ ve a ma te le k'oˆ k'o, yehˬ paˆ e la ve le maˇ heˆ leh awˬ hk'e oˇ paˆ e teˇ hpaˍ k'oˆ ce ve a suhˉ htaˇ miˬ cehˬ teˇ kaꞈ pfuhˇ jaˇ law k'o pawˆ k'o le chi hk'e le k'ai la k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve naˉ le, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gu hehˇ leh faˍ g'a ve le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ teuˬ naˉ le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve kaꞈ chi ma ma maˇ g'a hpfuhˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ shaˍ tcuhˍ hkaˇ bon. Iˉ kaˆ maˇ k'oˆ le a ngeu hkaw naˉ, naˍ hkehˉ hkaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi k'o kehˬ te mawˬ ve yoˬ shaˍ tcuhˍ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le a ngeu hkaw naˍ hkehˉ hkaw awˬ hk'aw lo kaꞈ เชื้อแบคทีเรีย teˇ hpaˍ cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o maˇ daꞈ kehˬ ve naˉ hteˇ k'o k'o awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve iˉ kaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. A sheh nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Iˉ kaˆ chi awˬ hk'e tawˇ paˉ k'o ngaˬ naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ chawꞈ leh yehˇ chehˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o chawꞈ leh iˉ kaˆ chi leh dawˬ chehˇ hk'e k'o, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve chi awˬ hk'e neˇ naˆ tsuhˇ maˇ dawˆ pehˍ le, คลอรีน maˇ g'a dawˆ pehˍ law k'o, awˬ pfuhˇ ma oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˬ keu ve naˉ, iˉ kaˆ te hawˉ paˍ le yawˇ hui. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˬ keu teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ nyi nyi law k'o iˉ kaˆ fehˇ kehˬ hk'e kaꞈ g'a k'awꞈ dawˬ keu, chaw awˬ pfuhˇ ma kaꞈ g'a dawˬ keu pa taw leh ngaˬ hui chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Caˇ ve htaꞈ taˍ ve leh dawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve law k'o le iˉ kaˆ naˍ hkehˉ chaw iˉ kaˆ g'uiˬ hawˬ aˉ hk'aw caˇ leh le a shu yawˇ ve tuˇ yehˬ hk'aw te dawˬ ve chaw daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, naˍ hkehˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chawˇ haw mawꞈ ve awˬ yanˇ chaw a shu kaꞈ gawehˬ teˇ dawˬ gaˇ k'oˆ ma shaˍ tcuh kaˇ bon. Gawehˬ dawˬ a k'o nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ yehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, maˇ awˬ ve iˉ kaˆ naˍ hkehˉ dawˬ ve htaꞈ pa taw le, เชื้อแบคทีเรีย le awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ g'a ve htaꞈ pa taw, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ le, ca hpiˆ ca yaꞈ ve naˉ teˇ hpaˍ law k'o g'awˇ piˍ chiꞈ naˍ ve ceˇ. Aˉ k'aꞈ lu ve ceˇ le, aˉ k'aꞈ lu ve maˇ jehˇ jehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, g'awˇ piˍ awˬ nyi a naˍ kaꞈ te naˍ k'ai ve shaˍ tcuh kaˇ bon. Chi lehˬ le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi shawˍ caˇ tehꞈ k'oˆ leh le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'e neˇ hui iˉ kaˆ dawˬ ve le hk'e k'o, iˉ kaˆ dawˬ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ uˉ awˬ chehˇ leh maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ te keu a k'o le, awˬ hawˉ ve k'o dawˬ ve, iˉ kaˆ liꞈ geuˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ ve naˉ le, iˉ kaˆ liꞈ geuˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'ai meh le shawˍ a nyi nawˬ kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te keu naˉ le. Htaiˇ chaw law k'o venˇbaˆ uiˍ g'a k'oˆ law meh, iˉ kaˆ hk'aw maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ te ve le. Htaiˇ chaw chi tiˉ maˇ heˆ oˬ, oˇ ve Kaˇlaˇ miˬ k'o yawˇ k'o iˉ kaˆ kaꞈ G'uiˬsha shawˍ meh le. Iˉ kaˆ kaꞈ g'a taˍ uiˍ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw iˉ kaˆ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ ve. Mvuhˇ shawˉ tu la htaˇ hk'a gaˬ, zeˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'a cuˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ tcuh kaˇ bon, kaˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, tzuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu taˇ hawˉ k'oˆ kuiˬ k'o maˇ g'a hawˉ meh. Iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti naˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ a laˇ k'o le, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve chi kaꞈ awˬ liˇ hpehꞈ ve naˉ shaˍ tcuh kaˇ bon. Awˬ liˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve, iˉ kaˆ chi ma ma maˇ daꞈ daꞈ ve yoˬ laˇ shu hk'a jehˇ nyiˉ pfuhˍ ve, oˇ ve awˬ liˇ maˇ heˆ awˬ liˇ shaˍ tcuh kaˇ bon. Le teˇ hpaˍ law k'o naˍ hkehˉ hkawˇ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ keu a leh shu aꞈ pfuhˍ ve ceˇ. Hk'e k'o dawˇ nyi oˉ k'oˍ suhˍ hkawehˇ yoˬ naˍ hkehˉ hkawˇ heh k'oˆ e law. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi yawˇ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ chi yoˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te daꞈ le k'oˆ k'o chi awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yaˍ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'aˬ hk'e te shuˍ daꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'awꞈ liˇ ha liˇ le hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ e ve kaꞈ maˇ yehˇ mehˍ. Lehˬ lehˬ ve te leh awˬ hk'e chaw mawˇ a iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve naˉ k'oˆ hk'e ve. Hk'e k'o kawˇ lawˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui chi nyiˇ tcuhˉ caˬ te la ve a ma te le k'o, chi nyiˇ tcuhˉ awˬ haw kaꞈ haw jaˇ ve awˬ yanˇ leh, yawˇ hk'awꞈ suhˉ nyi shawˍ ve shaˍ yawˇ hk'awꞈ k'oˆ yehˬ, kawˇ lawˇ ve hk'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'awꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh awˬ viˉ awˬ nyi hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hk'e k'o chi 13 nyi te leh 15 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui taˍ uiˍ ve awˬ nyi cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ nyi loꞈ e ve le. Nyiˇ nyi teˇ nyi law k'o chaw mawˇ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve shaˍ tcuh kaˇ bon. Hk'e te aˉ leh le yawˇ hui teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ shaˍ tcuh kaˇ bon. Chaw mawˇ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve awˬ nyi law k'o chaw mawˇ awˬ nyi k'oˆ ve วันผู้สูงอายุ le. Hk'e te leh teˇ nyi law k'o yehˬ k'a awˬ nyi k'oˆ ve le. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui พิเศษ chi hk'e te taˍ ve. Awˬ lawn k'o teˇ yanˇ chaw mawˇ a taˍ uiˍ ve iˉ kaˆ tsuhˇ ve yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ hk'e le le. Hk'e te leh teˇ yanˇ law k'o awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ yehˬ k'a hk'aw ve k'awꞈ la leh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve kaˇ jehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, neˇ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve hk'e le yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a geh te caˇ ve oˇ hk'e ve. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te ve, yawˇ ve piˉ maˬ k'oˆ k'o hk'awꞈ caˇ ve naˉ le, kawˇ lawˇ ve hk'awꞈ caˇ ve. Ngaˬ hui k'o hk'e hk'awꞈ caˇ ve k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ, iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ, chaw mawˇ a taˍ uiˍ ve le, yawˆ yaˍ ve te shaˍ htiˆ, shaˍ htiˆ shuˉ htiˆ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e taˇ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi k'o law k'o bon lawˬ ve yawˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ hpaꞈ yehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e kawꞈ mvuh ehˉ te ve shehˆ suhˍ teˇ g'uiˬ taˆ keu ve k'oˆ ve saiˉ kawˍ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ g'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ le, yawˇ hui chi teˇ hkui saiˉ kawˍ ve tehꞈ k'oˆ ve taˇ le. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ hiˆ awˬ haˉ hpehꞈ ve naˉ ne hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o caˇ tuˬ caˇ poˬ le, caˇ poˬ caˇ leuˉ le, te poˬ te leuˉ, teˇ ceuˬ le chi kaꞈ awˬ leuˉ k'ai la k'o hk'e venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ kaꞈ g'a hawˍ e la ceˇ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ tuˬ ve te ve kaꞈ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e g'a k'awꞈ beuꞈ naˍ la ve naˉ, g'a hawˍ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu taˇ hawˇ k'oˆ laˇ kawˬ te k'o maˇ g'a hawˇ mehˍ le. Shu dawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ le dawˬ maˇ hpehꞈ le, saˍ caˬ hkaˇ bu a le, shu chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw shu ve awˬ liˇ te pehˆ la ve naˉ. Le hk'e te leh ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ saˍ caˬ hkaˇ bu, yaꞈ sheh nawˬ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ k'ai-o le. Teˇ hpaˍ k'o le, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ le vuiˇ kuiˬ awˬ kaꞈ maˇ heˆ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh shu cuˉ ca hk'aiˆ law k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bu a. Bvuhˆ a laˇ k'o maˇ nawˇ e ve le. Chi ve kaꞈ le naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˉ hk'aˆ paˍ le nawˬ yaˇ miˇ haˉ dawˇ leh le, shu yaˇ miˇ haˉ mawˬ leh le nawˬ shu cuˉ ca hk'aiˆ ve chi shu a yiˇ te hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ k'o chaw haˉ k'o yaˇ miˇ haˉ cuˉ nehꞈ nyiˇ hpehꞈ ve k'oˆ le. Ngaˬ maˇ hk'aˆ jaw. Nawˬ kaꞈ nyiˇ hpehꞈ jaw ve taˇ k'oˆ loˬ. Ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Le, hk'e k'o le, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw oˇ htaˇ teˇ co e k'o, yaˇ nehˬ law k'o le chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ k'o ca g'awˬ daꞈ ve chi hk'e teˇ g'uiˬ ca cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le chi hk'e te maˇ hpehꞈ saˍ caˬ hkaˇ bu. Hk'e k'o le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ, shu a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve mehˍ. A yiˇ yuˬ leh awˬ hk'e meuˇ ve le, meuˇ kaꞈ meuˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ keu hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o maˇ daꞈ maˇ na ve yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve te shawˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ kaꞈ cawˬ ve le, shu yaꞈ taw tuˬ te ve naˉ le. Hk'e k'o shu mawˇ a naˍ mvuhˇ naˍ htaweh nawˬ hui maˇ g'a htawˇ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ g'a te ve le, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a laˇ k'o chaw yaˇ chaw shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve saˍ caˬ hkaˇ bu. Shu te a hawˉ a ve mawˬ htawꞈ kaˇ chaw daꞈ ve k'oˆ ma. Daꞈ jaˇ ve. Awˬ hkawˇ kaꞈ na sha leh le nyi shaˉ tuˬ hk'aˇ lawꞈ e te oˬ ve mehˍ shu. Maˇ na bawˬ le awˬ hkawˇ kaꞈ cawˇ lawꞈ e naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw shu te teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ baˬ leh yawˇ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ k'awꞈ te a ve awˬ hkawˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ k'awꞈ keu a ve le. Gehˬ kaꞈ gehˬ jaˇ ve k'awꞈ te a ve. Shu awˬ mawˬ htawꞈ g'aꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aˬ nyiˇ ha cawˬ le saˍ caˬ hkaˇ bu teˇ ha nyiˇ chi laˇ. Teˇ ha nyiˇ chi teˇ ha oˇ hk'e ceh te a ve naˉ hk'e kaꞈ, chi teˇ moˍ chi ca k'awꞈ gu pa hk'e k'o, yawˇ ve awˬ hkawˇ chi awˬ shu k'awˇ chi decibel k'o naˉ le, k'awˇ chi decibel oˇ hk'e ceh te a ve chi yawˇ ve chi awˬ leuˉ k'ai ve naˉ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ leh hk'e k'o gehˬ kaꞈ gehˬ jaˇ ve. Le hk'e k'o chi hk'e te ve kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ k'oˆ laˇ k'o hpiˇ ve ceˇ, yuˬ hpehꞈ ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bu. Chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve mawˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw le yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ te leh ngaˬ hui hk'aˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ te leh, mawˬ htawꞈ iˍ daꞈ paˍ yaˇ ehˉ chi hk'e le ve pehˉ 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 te g'aˇ hteꞈ iˍ daꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hkeh daꞈ oˇ hk'e cawˬ law k'o hk'e, teˇ k'awˇ teˇ chi ve taˍ laˇ ceˇ le. Chi ve taˍ laˇ ceˇ mehˍ le, 191, 191 maˇ heˆ law k'o 1599 chi taˍ laˇ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ ศูนย์ Maˇ heˆ leh hk'e ศูนย์ social media k'oˆ ve สปก ตร k'oˆ ve le. สปก ตร k'oˆ ve mehˍ, ศูนย์ป้องกัน ศูนย์ป้องกัน a ma k'oˆ na maˇ suhˍ le, ศูนย์ สปก ตร k'oˆ ve hk'e k'o, chi hk'e le te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e taˍ nuˍ aꞈ hto piˇ leh awˬ hk'e taˍ nuˍ k'awꞈ yuˬ g'a law k'o, hto piˇ paˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'a law mehˍ le. Shehˆ hinˉ baꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Le oˇ yaˇ ehˉ mawˬ htawꞈ mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ naˉ bawˬ jaˇ leh oˇ mawˬ htawꞈ g'a hkeh daꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ te mawˬ law k'o haˆ taˍ laˇ ceˇ. Chaw yaˇ chaw naˍ paw chi kaꞈ le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ na jaˇ k'o, kanˇ puiˉ ve awˬ caˆ chi luˬ ve law k'o saˍ jawˬ caˆ luˬ e ve k'o, jawˬ caˆ kanˇ puiˉ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ luˬ e ve le. A yehˉ k'o a ma kanˇ puiˉ ve naˉ, mehˇ htawꞈ mehˇ htawꞈ awˬ caˇ awˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, oˇ k'ai k'awꞈ la ve hk'e k'oˆ k'ai ve le. Maˇ kaˇ leh a ciˉ k'awꞈ kuˬ hehˇ a k'oˆ kaꞈ, poˬ htoˇ nawˬ ngaˬ diˇ laˇ yoˬ mehˍ le. A lo, ngaˬ kaꞈ mawˬ jaw mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, oˇ k'ai ve teˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o naˍ paw chi kaꞈ luˬ e laˇ k'o gu haˍ naˉ le. A ngaˬ nawˬ kaꞈ ciˉ ciˉ dawˬ ceh k'o tawˇ yaw hehˇ jaˇ leh, chaw tawˇ yaw hehˇ ve chi naˍ paw maˇ kaˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw tawˇ yaw hehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o g'a na g'a piˇ ve le. Teˇ pawˆ k'o nawˬ maˇ kaˇ puiˉ law k'o taˇ beuꞈ mehˍ laˇ. Beuꞈ kuiˬ k'o g'a beuꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui caꞈ poˬ yaꞈ kuiˬ huiˉ jaˇ ceˇ. A lo chaw hk'a biˇ hk'a sheˆ yoˬ le. Teˇ nyi ve hk'aˬ hk'e maˇ loꞈ la law ceˇ naˉ. Hawehˆ hk'e yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ. Maˇ heˆ, chaw maˇ jaˇ ve tehˆ maˍ chehˇ ve naˉ. Teˇ nyi ve a 23,000 g'aˇ hk'e loꞈ la law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ. Le kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw huiˉ jaˇ naˉ. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ kaꞈ g'a te ve, chaw maˇ jaˇ laˇ k'o pa haˉ kaꞈ tawˆ la ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ peꞈ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leuˆ k'o naˉ le, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o a ma ceˇ naˉ. Caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o venˇbaˆ le, venˇbaˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ nyi sheˍ, shaˍ chi hk'a bon. Chi kaꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ law hk'aˬ kaꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e le, ย่านต้นเปา สันกำแพง ceˇ mehˍ le. ต้นเปา teˇ hk'aˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ kaꞈ chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hawˉ maˇ vuiˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e chaw hteuꞈ lonˉ hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le, chaw hteuꞈ lonˉ hk'e ve. Hk'aˬ hk'e chaw le tehꞈ k'oˆ lo, chaw chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e shehˆ g'aˇ cawˬ ceˇ, yawˇ awˬ hk'e piˇ chaw yaˇ law. Piˇ chaw yaˇ law ceˇ le, yawˇ hui piˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e shu aꞈ le dawˆ ve law ceˇ mehˍ le, kaˇ laˇ chi awˬ hk'e kaˇ laˇ dawˆ piˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e laꞈ naw kaꞈ geuꞈ chiˆ piˇ law ceˇ mehˍ le. Laꞈ naw kaꞈ geuꞈ chiˆ piˇ leh awˬ hk'e hpu shi nyiˇ baꞈ ve kaꞈ mehˆ ve ceˇ le, teˇ maˬ le. Chi awˬ hk'e yawˇ hui mvuhˇ awˬ คาราโอเกะ awˬ ca geˇ ve law le. Yaˇ miˇ haˉ, yaˇ miˇ haˉ te leh yaꞈ daꞈ ve. Mvuhˇ awˬ คาราโอเกะ ca geˇ ve hk'e k'o, คาราโอเกะ chi awˬ hk'e kanˉ te caˇ ma chi awˬ shehˍ ma daꞈ ve k'oˆ ma. A lo yaˇ nehˬ htaˇ k'o lehˬ k'ai jaw ve yoˬ. Teˇ hkui k'ai hpehꞈ ve. Teˇ hkui kaꞈ k'ai le naˍ k'oˆ yaˇ. Teˇ hkui nawˬ jeh tiˉ g'a chehˇ ve, nawˬ k'ai k'o laˇ tiˉ k'o a shehˍ teˇ hpawˇ k'ai k'ai nyi gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, คาราโอเกะ kanˉ te caˇ ve chi awˬ maˇ ve chi yaˇ miˇ ma ehˉ, yaˇ miˇ ma ehˉ daꞈ daꞈ ve, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve, naꞈ uˉ te puiˉ ve oˇ hk'e chaw chehˇ ve le. Hk'e k'o, ca guiˇ la paˍ chi awˬ hk'e pehˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e suhˉ ve ehˉ daꞈ law k'o yawˇ chawꞈ gaˇ ve naˉ le k'ai ve hk'e k'o. Nawˬ pehˇ ma laˇ nawˬ kaꞈ. A shehˍ naˉ oˇ hk'e ve le hk'e k'o, oˇ hk'e te leh ngaˬ hui ma chaw shehˆ g'aˇ chi kaꞈ, maˇ miˬ chaw le piˇ chaw yaˇ naˉ, piˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ hk'e te leh oˇ shu ca guiˇ la ve aꞈ yaꞈ ve law le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui guiˇ toˇ e ve chi kaꞈ g'a nyi ve k'oˆ ma awˬ ti awˬ taˇ le. Ngaˬ hui hk'e le chaw mawˇ a shaꞈ awˇ 50 hk'awꞈ hpaˇ awˬ te leh oˇ shu yaˇ ehˉ ca guiˇ kuiˬ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mehˆ suhˍ kaꞈ chawˇ naˬ tcuh kaꞈ hk'ehꞈ pehˇ te k'awꞈ la k'o maˇ heˆ-oˬ naˉ, oˇ ve chaw yaˇ nehˬ ca yaꞈ daꞈ laˇ leh le oˇ hk'e ve. Hk'e k'o chi a shehˍ teˇ hkui hk'e le nyi laꞈ naw kaꞈ geuꞈ chiꞈ piˇ. Hk'e k'o, suh caˆ kaꞈ nyiˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ ceˇ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ shu k'awꞈ yuˬ g'a teˇ k'o, hk'a caweh naˉ le shu a miˇ chaˆ tuˬ ve le yawˇ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon chi teˇ ceuˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ a miˍ toꞈ jaˇ law. A lo a miˍ toꞈ ve k'oˆ peu eˬ teˇ kaˬ le teˇ hpawˇ le le ngaˬ heh ceh tiˉ toꞈ mehˆ law. Shaˍ chi hk'a bon a, a miˍ toꞈ a laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma haw jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ iˉ suhˍ tehꞈ suh peuˬ laˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ kehˬ awˬ le neˇ hk'awꞈ k'awꞈ te a naˉ. Hk'e k'o nyi ve chaw le, a suhˉ teˇ haˉ htaˇ nawˬ mehˍ suhˉ hpawˇ toꞈ jaˇ ceˇ. Le hk'e k'o, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chaw kaꞈ tawˆ e leh g'a ga dawˆ pehˍ naˉ, hk'aˆ hk'aw kaꞈ toꞈ lo laˇ laˇ ve mehˍ a miˍ ceuˬ. Oˇ htaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ naˍ teˇ pawˆ toꞈ ve, dawˇ caꞈ naˆ teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ toꞈ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'ai la ve mehˍ a miˍ chi heh jaˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ hk'aw hk'oˆ chaw mvuhˇ haw uiˍ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon a. Hk'e k'o a miˍ chi k'ai laˇ k'o dawˆ pehˍ maˇ g'a-oˬ ve naˉ. A miˍ chi a shu teˇ co e, a shu teˇ co e law k'o yawˇ hk'aw yawˇ toꞈ baˬ k'ai ve le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ toꞈ a k'o hk'e ceh maˇ heˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e chi awˬ hk'e a miˍ kaꞈ maˇ g'a tuˉ ve pa taw leh paw htoˇ yawˇ oˇ hk'a lehˬ shaꞈ keu a ve naˉ le. Shaꞈ keu maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'a zuhˆ tuˬ a laˇ k'o, paw htoˇ hk'a moˍ ve hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ k'ai le. A miˍ chi chaw hkawˇ maˇ shiˍ leh, chaw hkawˇ maˇ shiˍ leh le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma. Le chi teˇ yanˇ kaꞈ maˇ laˬ ve naˉ. Chi ve kaꞈ teˇ maˬ law k'o a miˍ toꞈ ve laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a miˍ kaꞈ toꞈ k'o ngaˬ hui chi mehˍ hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ caˇ jaˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ caˇ ve kaꞈ mvuhˇ hk'aw le jaˇ ve mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ nawˬ teˇ shaiˍ ve chi nawˬ k'ai nyi le oˉ k'oˍ htaꞈ hk'a gaˬ hkui sheh taˍ leh oˉ k'oˍ htaꞈ hk'a gaˬ nuˬ ve, caˇ peuˬ haˉ k'o le, caˇ peuˬ haˉ k'o nawˉ k'o naˉ maˇ heˆ dawˇ law k'o a shu kaꞈ oˇ ca caˉ leh le mvuhˇ kaꞈ htaˇ ca caˉ shaiˍ k'ai leh ca caˉ leh k'awꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ hui oˇ ve te nyi le maˇ heˆ dawˇ law k'o, nawˬ aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ k'awꞈ nuˬ piˇ a nyi le, oˇ nuˬ jaˇ mehˍ le, caˇ htaˇ teˇ k'o maˇ nawˇ naˉ oˇ mehˍ jaˇ leh yoˬ naˉ. Leuˉ leh kaꞈ oˉ k'oˍ mvuhˇ jaˇ mehˍ shaˍ chi hk'a bon oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ tsuhˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ ca caˉ k'o oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ miˍ taˇ ca hk'aw tuˉ keu mehˍ. Hk'aw tuˉ keu ve teˇ yanˇ htaˇ shu yuˬ g'a law k'o meuˇ ve hehˇ jaˇ law mehˍ. Chi hk'aw hehˇ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ tuˉ keu jaˇ law k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ piˇ a leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'oˆ ve hk'e le k'ai ve. Teˇ hpawˇ le le ngaˬ mawˇ awˬ chi, chi hoˇ hawˇ hk'aˇ chi suhˆ cehˬ ti kuiˬ hawˉ kuiˬ teˇ hk'aˇ suh kaꞈ awˬ naˆ hk'a gaˬ tuꞈ gaˬ law k'oˆ ve. Chi hk'aw le, hk'e k'o hk'e yawˇ hui oˇ ve g'a te ve naˉ, caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ te leh iˉ kaˆ g'a poˍ teˇ hk'aˇ chi suhˆ hawˉ kuiˬ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh le, กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh leh yuˬ g'a law k'o hk'a jehˇ hk'a na meuˇ a k'oˆ ve law le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ เชียงใหม่ เชียงราย hpawˇ kaꞈ chaw yuˬ g'a ve mehˍ. เชียงราย yuˬ g'a mawˬ, ngaˬ kaꞈ mawˬ. เชียงราย kaꞈ yuˬ g'a, เชียงใหม่ kaꞈ yuˬ g'a ve. Hk'e te leh oˇ ca hto la ve chaw a kaꞈ teˇ meunˍ hiˉ hpaˇ piˇ ve law. Le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, hpu awˬ meunˍ gaˬ law k'o maˇ ve htaꞈ pa taw le, ca hk'aw tuˉ keu-a leh shu maˇ mawˬ taˇ dawˇ a, mvuhˇ shu mawˬ law k'o, hawˬ a maˇ heˆ, g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai la ve naˉ. Yoˬ laˇ. Chi ve teˇ caꞈ lehˬ maˇ te cawˇ le. Ngaˬ te nawˬ te kaꞈ maˇ te cawˇ, aˬ miˍ ca tuˉ keu chaw. Chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ tuˉ yaˇ shu kaꞈ taˇ tuˉ k'o leh heh tuˉ ve teˇ kaꞈ le, awˬ viˉ nyi law yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, teˇ hkui yawˇ awˬ yaˇ piˇ laˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ nyi teˇ pawˆ teˇ awˬ moˍ te leh le, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ te leh awˬ hk'e a shu yawˇ mawˇ jiˬ tuˉ k'ai oˇ hk'e, chi daꞈ yaꞈ a ma te le k'o, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ keu laˇ law k'o, awˬ hk'e shaˉ g'awˬ ve chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ ca tiˉ taˇ k'oˆ le, ngaˬ hui hk'e ve kaꞈ suh la yoˬ le, shaˉ mvuhˬ pehꞈ la yoˬ. Mehˆ kaꞈ hpeh jaˇ k'oˆ ve. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ ga daꞈ k'o maˇ hpehꞈ-o naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ le jawˇmawˇ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon, ca po a liꞈ kawꞈ taˍ le naˆ tsuhˇ g'awˬ leh co awˬ moˍ a ca bawˆ keu piˇ ve naˉ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, mvuhˇ haw hk'aˇ maˇ daꞈ law k'o, awˬ moˍ chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ te laˬ laˇ law k'oˆ ma, laiˉ pawˆ bawˆ taˇ-oˬ ve ceˇ, bawˆ taˇ-oˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ bawˆ ve hk'e kaꞈ maˇ laˬ, oˇ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ laˬ law k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve oˇ, yawˇ oˇ ve suhˆ chi daꞈ kuiˬ hpawˇ oˇ hpawˇ moˍ diˬ a ciˉ daꞈ le k'o, oˇ hk'e ciˉ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ toꞈ ve maˇ heˆ le, a loˉ ma mvuhˇmiˬ pawˆ kaꞈ tuˉ keu jaˇ law ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'o k'oˆ ve a, nawˬ hui jehˇ a miˬ tuˉ keu laˇ pa taw ngaˬ hui jehˇ hk'aˬ ma haˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ a k'oˆ ve le. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ a, nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ haˆ ngaˬ hui hk'a jehˇ tuˉ keu laˇ tiˉ yehˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Yawˇ jehˇ maˇ haˇ leh naˉ nyi le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a, ma mvuhˇmiˬ pawˆ a miˬ tuˉ keu a ve awˬ hk'aˇ toꞈ tawˆ la ve haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve hk'aˬ hk'e maˇ ceˇ naˉ. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e le, mvuhˇmiˬ paˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ kaꞈ hk'e ceh ca tuˉ keu ve le k'oˆ k'o hk'e, chi teˇ hkui caˇ laˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e hiˉ hiˉ shehˆ ha leh ngaˇ chi hiˉ kaꞈ hk'e toꞈ chehˇ law ceˇ k'oˆ a miˬ. Dawˇ nyi le. Hiˉ hiˉ shehˆ ha leh ngaˇ chi hiˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. A miˬ toꞈ chehˇ ve le awˬ te yaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ toꞈ jaˇ law ceˇ. Mehˍ tcuhˉ hpawˇ maˇ tuˬ ve ceˇ kaꞈ. Hk'e te k'o le, teˇ yaꞈ law k'o, ma mvuhˇmiˬ laˇ mvuhˇmiˬ paˇ chi sa maˇ miˬ g'aˇ hteꞈ te ve ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw te kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ ve pa taw le, awˬ te laiˉ kaꞈ laiˉ te sha ma kaꞈ te caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ k'ai-o. Chaw maˇ jaˇ-oˬ hk'e te chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ, ngaˬ hui mehˍ tcuhˉ hpawˇ suh k'awꞈ te jaˇ ve le hk'e k'o. Oˇ hk'e te k'o le, saˍ maˇ hpfuh kaꞈ k'awꞈ daꞈ leh ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Daꞈ ve yoˬ mehˍ le, saˍ maˇ hpfuh kaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e te a laˇ leh awˬ nyi nyi ve chi, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ loˬ naˉ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve awˬ lawn k'o, saˍ maˇ te tuˬ ve awˬ ti g'a gu ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e aˬ miˍ tuˉ keu a law k'o, teˇ tcuhˉ suh awˇ ha pa peuˬ a laˇ k'o te k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui pawˍ a laˇ k'o saˍ maˇ yeˬ a laˇ ve naˉ. Te hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a gu hehˇ-oˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'e nawˬ chi awˇ ngaˇ ha pa taˍ te kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ jehˇ la mehˍ le. Hkawꞈ ha pa suhˍ ha pa hk'e ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ jaˇ law k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Gu jaˇ law k'o, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ cawˇ kaꞈ maˇ laˬ ve naˉ. Yoˬ naˉ, hk'e k'o chi teˇ law k'oˆ maˍ piˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le, chi ve kaꞈ neˇ hui ve awˬ meh le, บัตรประจำตัวประชาชน neˇ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ yehˇ leh, shu aꞈ ธนาคาร บัญชี hpaw piˇ ve maˇ k'oˆ, ซิมโทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpaw piˇ ve k'oˆ ve law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ภายออนไลน์ tehꞈ k'oˆ naˉ le. Internet hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ maˬ ngaˬ hui a yiˇ uiˍ tuˬ loˍ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le k'awꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, yawˇ hui taˇ kaˍ te caˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ บัญชี ca hpaw kaꞈ maˇ hpaw haˆ hk'e te leh hk'e awˬ kaˍ nu teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ ve บัญชี a ciˉ hpaw laˇ le, ngaˬ nawˬ aꞈ chi hk'e oˇ hk'e caˍ laˇ k'oˆ leh, nawˬ taˇ ca รับจ้าง k'oˆ mehˍ le. รับจ้าง leh hk'e, chi hpaˇ ngaˬ hpu piˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ บัญชี ca hpaw piˇ ve yawˇ hpu cawˬ teˇ hk'aˇ loꞈ la tcuh k'o, awˬ leh meuˇ shu yuˬ g'a laˇ law k'o awˬ hk'e jaˇ jaˇ ve nawˬ yoˬ le. Chi ve chi awˬ hk'e aˬ ma te le k'o, บัญชีม้า tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, บัญชีม้า teˇ maˬ บัญชีม้า ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e ธนาคาร hpaw piˇ ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e beu maˆ tehꞈ k'oˆ ve, beu maˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw law k'o hk'e เบอร์โทรศัพท์ le, naˍ baꞈ hpaw piˇ ve. Ngaˬ hui ve maˆ puˍ tiˍ naˉ le, ngaˬ hui ve บัตรประจำตัวประชาชน te leh oˇ ca hpaw piˇ ve. Oˇ ve sim teˇ hpaˍ vuiˬ kaꞈ g'a ลงทะเบียน g'a ลงทะเบียน ve k'o yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ ลงทะเบียน k'o shu maˇ hawˇ laˇ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ maˬ leh awˬ hk'e maˇ heˆ maˇ ngawehˬ ve maˇ daꞈ hpawˇ jehˇ k'ai leh yuˬ g'a laˇ law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hkawˇ hpiˆ chi awˬ hk'e le, htawnˍ hk'aw shehˆ hk'awꞈ g'awˆ keu ve ceˇ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw shehˆ hk'awꞈ g'awˆ keu ve hk'e te leh awˬ hk'e muiˇ hpfuh kaꞈ 300 baꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hk'aoˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aoˍ jaˇ ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ e leh shu mawˇ hpu heˍ caˇ ve le. แก๊งคอลเซ็นเตอร์ pehꞈ ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ yuˬ maˇ g'a, k'awꞈ yuˬ g'a k'o maˇ heˆ heˆ ve, k'awꞈ yuˬ g'a naˉ chi ba chi maˇ e beu maˇ hk'e ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve shehˆ ha pa maˇ chi ha pa hk'aw hk'aˬ nyiˇ pawˆ yuˬ g'a ceˇ le chi hk'e. Peuˬ laˇ ve maˇ chi ha pa tiˉ kaꞈ le, chi teˇ hkui shaˉ taˇ daꞈ chehˇ ve 22,000 leh hk'e 486 hk'a de cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'a te daꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, luˬ ve shiˆ ve k'oˆ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ ma le gaˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, 18,842 laˬ baꞈ hk'e g'a shuˉ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hpu naˉ nyi le. Maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo le, g'a hpuˇ chehˇ ve awˉ lawˉ teˇ yaꞈ chi awˬ le shu โทรศัพท์ te loꞈ la leh mawˇ hiˍ hawˇ ve teˇ moˍ le chi teˇ moˍ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le computer hpawˇ le, computer online hpawˇ yehˇ leh shu aꞈ mawˇ hiˍ hawˇ ve naˉ le. Chi hk'e te la oˇ hk'e te la k'oˆ leh hk'e ngaˬ jaˇ lo htu la k'o naˉ tawˇ pa k'o, naˍ hk'a bon k'o nawˬ le ngaˬ nyi aˉ chi hk'e te a mehˍ nawˬ nyi aˉ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ haˉ te laˇ. Nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ ve mehˍ le jeˬ leh awˬ hk'e, nawˬ ngaˇ hinˉ keu a k'o nawˬ shawˉ teˇ ha pa maˇ gaˬ kaꞈ ngaˇ hinˉ g'a hk'awꞈ oˇ hk'e k'ai le. Ngaˇ hinˉ keu a k'o teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ g'a k'o chaw g'a maˇ k'awˇ laˇ k'o le, a shu kaꞈ mehˆ chi k'oꞈ k'oꞈ k'ai ve naˉ le. A lo, shu hk'e le chi hk'e le te caˇ k'o le, paw sha jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e le ve a kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ yuˬ g'a chehˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ le, การพนันออนไลน์ chi ดารา teˇ hpaˍ law k'oˆ ve, awˬ ha te caˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ law k'oˆ ve, Forex 3D, Forex 3D chi teˇ meh awˬ ha te caˇ paˍ oˇ ve, chi yawˇ ve maꞈ tehˬ te k'o le, maꞈ tehˬ te ve, chi hk'e keu a k'o, nawˬ chi hk'e te keu a k'o oˇ hk'e g'a k'oˆ leh, game hawˇ ve le, maꞈ tehˬ hawˇ ve oˇ hk'e ve, chi teˇ hkui hpehꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpu meuˇ hpu jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ 300 baꞈ leh awˬ hk'e nyiˇ shehˆ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw g'awˇ haw ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le hk'a peu-eˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ hk'a peu-a yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ paoˉ poˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le, na nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ live ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve naˉ. 3 naˍ htiˇ cawˬ e law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ ve เบอร์โทรศัพท์ le, oˉ k'oˍ hk'oˆ ve le, teˇ hk'aˇ ve 0892656972. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ leh hk'e Messenger le, saˍ ma na hk'aˇ bon ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw nawˬ chi ceˇ k'awꞈ peꞈ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ te meuˇ le, teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, comment laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a le saˍ ca hk'a bon-a. Hk'e k'o naˉ htaˇ hpoˇ Kiˍtiˍsaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ ha piˇ laˇ ve, Hpeˇ naˉ hpa kaꞈ le, SMV kaꞈ le, Laˇ Laˇ kaꞈ le, Yawˇ naˍ saˍ 504 kaꞈ ceˇ, SM kaꞈ le, ไฟไหม้ก็ไม่เป็นไร ceˇ hkaˇ, ขอบคุณค่ะ le, Dawˇ Dawˇ kaꞈ, Vivi na ceˇ, ภูมิสิทธิ์ ca heh, นพดล k'oˆ leh le, ca ยื่นอุทธรณ์ ve meh, aˬ htoꞈ ma ธนาคาร g'a k'ai le ceˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ chehˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ hk'awˇ mvuh keu maˇ cawˬ ve teˇ moˍ chaw ยื่นอุทธรณ์ maˇ g'a-oˬ meh le, oˇ ve teˇ moˍ chaw maˇ gu laˇ g'a-oˬ law saˍ ca hk'a bon. Peuˬ laˇ htaˇ shu maˇ cawˬ, hk'awˇ mvuh gu k'oˆ htaˇ le maˇ gu peuˬ-a ve teˇ moˍ law k'o lehˬ ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ maˇ g'a, maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca ยื่นอุทธรณ์ hpehꞈ ve teˇ moˍ chaw hk'aˬ ve le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh hk'awˇ mvuh cawˬ peuˬ ve naˉ, hk'e te leh le, oˇ le, g'a maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ไม่เข้าเกณฑ์พิจารณา k'oˆ ve ไม่ผ่าน k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ ceˇ. Oˇ teˇ moˍ ยื่นอุทธรณ์ hpehꞈ ve, ngaˇ ha pa maˇ peuˬ heˍ htaˇ le, yinˇ luˬ htaw hpehꞈ ve ngaˬ ha pa hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ ha pa peuˬ laˇ k'awꞈ yaˇ peuˬ ve naˉ, yinˇ luˬ htaw ve oˇ ve chi, oˇ ve teˇ moˍ chaw le, ข้อมูล teˇ hpaˍ cawˇ peuˬ ve teˇ moˍ mehˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve ce aˉ ve. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le, yinˇ luˬ htaw hpehꞈ ve ข้อมูล keu maˇ cawˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heuˆ daꞈ daꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, ทะเบียนสมรส cawˬ a ve ca te keu aˉ ve oˇ hk'e ข้อมูล gu ve a, yinˇ luˬ htaw maˇ g'a. Gu ve teˇ caꞈ chaw aˉ suhˉ htaˇ kaꞈ peuˬ aˉ le, k'awˇ ha pa htaˇ ceh kaꞈ peuˬ aˉ le. Hk'e k'o chi yinˇ luˬ htaw ve k'oˆ ve chaw g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ moˍ ceh law, yinˇ luˬ htaw hpehꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o na g'a awˬ hehˉ le chi kaꞈ le. Oˇ hk'e le, ธนาคาร oˇ hk'e ve g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a teˇ moˍ lo ธนาคาร ngaˬ hui shehˆ ธนาคาร le, a cuˇ yaꞈ ve shehˆ ธนาคาร กรุงไทย ธ.ก.ส. ออมสิน chi ve shehˆ kaꞈ lo g'a k'ai ve yoˬ le. Le chi shehˆ kaꞈ g'a k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Nyi ma suhˍ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Mawꞈ htawꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ, ngaˬ hui geh kaꞈ pehˇ jaˇ ceˇ. Shu kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ k'oˆ mawˬ ceˇ, awˬ tehˬ tehˬ law k'o ca taꞈ e hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ te leh g'aˇ hteꞈ hkehˍ daꞈ ve chaw teˇ moˍ pehˇ pehˇ te leh taˇ hkuiˇ shu zuhꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ oˇ hk'e teˇ moˍ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chaw g'uˇ teˇ moˍ le oˇ hk'e le ve a leh awˬ hk'e nawˬ leh ca taꞈ e leh a, shu meuˉ law k'o nawˬ hui kaꞈ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ baꞈ ce le piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ naˉ ca taꞈ la hpu naˉ le. Hk'e k'o comment bvuhꞈ ve tuˉ k'o maˇ mawˬ k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, kaꞈ tuˉ teˇ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyi g'a chehˇ laˇ ve ciˉ nyi nyi ni. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ chaw teˇ hinˉ nyi ha g'aˇ hk'e ceh taˆ la law le. Le hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ maˇ shawˍ le YouTube hpawˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le YouTube hpawˇ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le g'a chehˇ laˇ ve suhˍ chi hkawꞈ chehˇ law. Le nyi ma suhˍ leh laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve hkawꞈ ha shehˆ chi teˇ. Le hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha tawˆ laˇ ve awˬ suhˍ ha suhˍ chi k'awˇ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ Aˍhkaˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o haw jaˇ mehˍ nyi ma maˇ sha ceˇ yoˬ laˇ. Le teˇ hpaˍ k'o ehˉ hpawˇ a mawˬ le. Le daꞈ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve chaw tehꞈ hawˇ a ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le g'a te yuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a le hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ chaˇ k'oˆ laˇ. Eˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Kawˇ lawˇ ve piˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ.